Патриотла тепӗр кинофильм кун ҫути курчӗ. «На солнце вдоль рядов кукурузы» ятлӑ вӑл. Ҫак кунсенче унпа Чӑваш Енре пурӑнакансем те паллашма пултарчӗҫ. Кинофильмра 2019 ҫулхи ӗҫ-пуҫа сӑнарланӑ. Унта паттӑр пилота Дамир Юсупова тата унӑн харсӑр экипажне кӑтартнӑ. Пирӗн ӗҫтешсем те ҫӗнӗ киноӗҫе хаклама пултарчӗҫ. Малтанах «На солнце вдоль рядов кукурузы» кинофильма Чӑваш Енре кӑтартма палӑртман пулнӑ. Ҫапах та Раҫҫей Геройӗ Дамир Юсупов ҫине тӑнипе чӑваш кураканӗ те ҫак ӗҫе туллин хак пама пултарчӗ. Залра, паллах, ытларах Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсем. Дамир Юсупов хӑй те хӑҫан-тӑр ҫак аслӑ шкулта куҫӑмсӑр майпа вӗреннӗ. 2019 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Мускавран Симферополе вӗҫме пуҫласан двигатель чӑхӑмланине асӑрханӑ. А-321 самолета куккурус уйне лартма пултарнӑ. Экипажа тата 226 пассажира вилӗмрен ҫӑлма пултарнӑ. Фильм мана питӗ килӗшрӗ. Вӑл питӗ хитре, чаплӑ, паттӑрлӑ. Ҫакӑн пек фильм пӑхсассӑн ман хамӑн та герой пулас килет. Кинофильма Сарик Андреасян режиссер ҫулталӑк ҫуру ӳкернӗ. Дамир Юсупов хӑй те пултарулӑх ушкӑнне пулӑшнӑ. Уйрӑмах самолетра пилот ӗҫне уҫӑмлӑ кӑтартасшӑн пулнӑ. Ҫумӗн ларакан ҫынсем куҫҫуль те ячӗҫ, питӗ чуна тиврӗ. И питӗ вӑйлӑ фильм ӳкернӗшӗн эпӗ питӗ мухтанатӑп хамӑн университетпа и ҫакӑнта вӗренсе ӳснӗшӗн. Ҫак кинофильмран мӗн пуҫа кӗрсе юлчӗ? Хӑвӑн тӗллевӳсем патне кирлӗ пек пымалла, ун патне ӑнтӑлмалла. Енчен те ун пек майсем ҫук пулсассӑн пур май тупса та ҫавӑн патне пырса ҫитетӗнех. «На солнце вдоль рядов кукурузы» кинофильм 90 минут пырать. Ӑна ытти регионсенче те кӑтартма палӑртнӑ. Тӗп сӑнара Егор Бероев калӑплать. Авторӑн тӗп тӗллевӗ – ҫамрӑксене нимӗнле хӑрушлӑхран та хӑраман паттӑр ҫинчен каласа парасси.